ostatni obiekt w tym roku postanowiliśmy pojechać sobie w górę do hotelu, w którym, jak widzicie, jest jeszcze mydło w łazience i w ubikacji jest papier, co jest dość sporym ewenementem. No i oczywiście zabytki techniki. Pokoje są w sumie wyprute z wyposażenia, więc tak samo jak wypruty jest hydrant. Więc już tak naprawdę nie będę po tych pokojach chodzić, bo we wszystkich zdaje się zostało to samo, tylko przejdziemy sobie do tych ciekawszych części tego obiektu. Co to jest? Jakieś na oszczędności czy co? No i tak w temacie też, nie? Mamy bombki. Winyle. Tu? Snickers? Winyle. Nie ma Snickersa, tak winyle. To lepsze niż Snickers. A tu co? Nowy Testament. Kurde. Jakieś stare, jakieś właśnie sprzęty. Kluczyki. Ciekawe do czego, czy by się przydały ewentualnie. A tu jakieś takie chyba do sprzątania zaplecze? Coś takiego. Macie Radegasta? Co mamy? Radegasta. Co to jest Radegast? Najlepsze czeskie piwo. Mamy. Szkoda. To co macie? Proszę pana, to sprawa. Krusowice. Patrz, tu jest talerze. Tu jest kup. Nacisnąć? Nie działa. No, te wyposażenie to takie, no... Pomijając, że tutaj ktoś szczoteczkę zostawił do zębów elektryczną, ale... Te 3 baterie tam były, nie? No, Myślałem, że wejdę, ale nie. O, a tu jest jedna. Jakbyśmy znaleźli drugą. co, bateria do szczoteczki, żeby sprawdzić, czy działa? No, chciałem sprawdzić właśnie. O, tu jeszcze... Co to mogło być? Tak spleśniało, zgniło, że... Jeszcze jakieś lekarstwa, pantenol na poparzenia. Wow. No nieźle to wszystko wygląda. To jest ryżowe. Makaron ryżowy. To on jest dosyć drogi, widzisz, tak zostało. Jakieś jeszcze przepisy. Ktoś perfum nawet zostawił. No nieźle. Tu ktoś dyplom zostawił swój. Chyba... Ty, nie wiem, czy tu nie będzie przejścia na daszek. Zapytamy się zaraz reszty ekipy, czy by nie chcieli. Tam jest chyba przejście na daszek. O! Jakaś taka bardziej kameralna sala. Tutaj żerandol w kształcie zniczy cmentarnych, to też bardzo ciekawe. A tu magii, czy co? To zdecydowanie nie pod mój gust kulinarny. O, kroksy. Nie mów, zaraz idę zobaczyć. Tutaj lodówka, która musiała zaspokoić potrzeby mieszkańców tego 100-pokojowego hotelu. Taka sól restauracyjna, a to czyżby jakiś... Mamy tu też toster. O, jest Radegast, znalazłam Radegasta. Idę. Tu są kasety. Jest nawet polska płyta. O! Tu nie ma nic. Impreza w zawrót. Kornu. Było kiedyś takie pismo, no było. Faktycznie. Co to jest? Żyta kamara. A, jakiś cień do powiek. Czyli takie wszystko i nic. Jakieś służki. Ale tu... chyba pracowały. Patrz, tu jakieś zdjęcia czyichś dzieci. O, a tu są już jakieś szkoły jeszcze w opakowaniu. A to nie jest tutaj protestanckie, protestancki Nowy Testament? Bo... Nowego Świata, a to przepraszam. No. O, a to? Świadkowie Jehowy. Nowy zapis.
Polska. To jest bardzo dużo, już 3. Biblia, którą tutaj namierzyłam, albo takie księgi, takie, wiesz, że bibliopodobne. A to na pewno do kuchni kroksy, ale widzisz, to nie może stać długo opuszczone, bo wcześniej się chodziło w chodakach, dopiero kroksy weszły przebojem na rynek jakiś czas temu. No. Jakaś odzież ochronna? Nie, chyba takie... Nie wiem, A tu? Sól, tak. I to całe mnóstwo tej soli. A to jest winda towarowa. Nie no, jest pozamykana, no to dobra. Zresztą trzeba było ją aktywować kluczem. Też jakieś widocznie przepisy na dany dzień. Takie rzeczy tylko w Polsce. Ale to pachnie w ogóle jakimiś takimi ciastkami. Może Mąka, wiesz, i jakieś aromaty się może tak, wylały. cukier waniliowy chyba czuję. Idziemy zobaczyć, co jest w górę od żeliwnych schodków. Nawet jeżeli by było wyjście na dach, to z racji jego konstrukcji i śniegu nie polecałabym tam wejść. A to jest chyba maszynownia windy. I trzeba znaleźć do niej klucz. Szukamy dużej wagi. Pełno pozostawionych butelek. Przydałoby się to dać do recyklingu generalnie. A tu jest informacja, że mamy zamykać. Jakaś pomniejsza kuchnia. Zmywarka. Bardziej jakieś chyba takie biura z kuchni. Jest też komputer starego typu. I identyczną drukarkę miałam wiele lat temu. Butelki po alkoholach. Chipsy. Wow, no bez przesady. Ale puste, żeby nie było. I coś bardzo starej daty, o czym można było pisać i drukować. Tak. Drugi bar. Jeszcze butelka po winie leży. I coś, co mi przypomina stworki, znaczy to jest Kinder Niespodzianki. Ale pusty! Nie ma się co cieszyć, puściutki. Tu faktycznie jakaś sala dancingowa. Jeszcze nawet stare VHS-y są. Jakaś namiastka sceny. I chyba tam dotrzemy do recepcji, wam powiem. A tutaj na suficie widzimy coś na kształt zniczy znowu. Jakieś toalety dla gości, a tu mamy pewnie biuro kierownika, tak? Co tu, jakieś dokumenty stare? Znalazłeś? Tak, Nie chodzi o to, żeby to się znalazło. Generalnie chodzi mi o sprzęt. pieczątki. No, Ktoś tu grał przy piwie w karty. to co? Nie wiem, co to jest. Naświetlasz tu sobie coś, czy można iść? No właśnie to masz siedzą trendy, że się O. To ja sobie teraz też przejdę. No już wiem, co tak trzaskało. Tu by i może był klucz do tej maszynowni windy. Ale już trudno. Są pieniądze? Nie wiadomo. Oh my gosh.
Czy to jest horror klasy B po czesku? Ale nie ma kasety. Tu mamy jakieś takie zaplecze. Więcej takich kaset. Wow. Jakaś literatura, której nie znam. I jest mega zimno. Teraz to już czuję. Fuj, jakieś skarpety. Piłka. Tam jest strych. Piłka z Chupa Chupsa. Strasznie Jejku. wygląda. Na strych się z wami przede, bo macie dobrze światło wzięło. No, wygląda jak takie zniszczone dziecięce marzenia. A tam? Jest poddasze, a tam jest strych właściwie. Okej. Dobra, już nie widziałem. Czekajcie. Oj. Tylko trzeba uważać na bobki. Po prostu. Trutkę na szczury. Parasole z algidy. Nigdy nie lubiłam tej gry. To jest codziennie 2 godziny w pracy przy tym. Ja zawsze w to przegrywam, także... A! Więc ja do faktu, że... Tutaj znowu, tak? Maszynownia jakaś. No tutaj chyba jak na powietrzanie, nie? Tylko No, te rury. klima pewnie tu jakoś chodziła. Tam węzeł ciepłowniczy. Główny zawór, znaczy Boże, główny... jak to się mówi po polsku? Główny włącznik prądu, o. A tu ktoś się bawił myśliwego nożem do obierania ziemniaków. Tutaj trochę straszą te krzesła. Gaśnica przeterminowana w 2009. No. A tu jest jakiś... To możliwe, że ostatnia aktualizacja była w 2007, tak jak ten hotel był zamykany. Zakaz pływania. Obraz. A tu? To jest drabina. I to jest nad tymi, co byliśmy. Tymi schodami żeliwnymi. W gąszczu takich samych pokoi okazało się, że jeden się uchował. Ma dosyć ciekawą lampę i zabawkę. Tam na strychu jest więcej zabawek i wyglądają one naprawdę okropnie. Tu już wiemy, gdzie się zatrzymała winda towarowa. Pierwsza pomoc, jakbyśmy spadli razem z windą. Co mamy? Seba by tam wszedł na pewno. Też byś to szła. No pewnie Jesteś najmniejszy. mogę wejść. Pewnie to się tam za winklem kończy i jest... O, ale kolega, ja pierniczę, a właściwie chyba koleżanka. O, jeszcze żywy. No, Pierwszy żywy osobnik ojeju, tutaj w tym. przepraszam, że sobie idę. A tu to zapadnia? Kusi? Co?
Czy co? Ale to naprawdę są spleśniałe gówno, nie? To już jest jakiś wyższy level bycia opuszczonym. Tu? Są ładne talerze i asjerki. Faktycznie. Taki czeski z połem, nie? No. Jest i kasa. Reklama lodów. One też kiedyś były w Polsce. Już nie ma. Nie wiem, co sobie. Ale trochę straszy. Jedno krzesło. I takie grube drzwi. Jeszcze mamy jakieś chłodnie. Raz do Tu jest pełno wody. 195. Ciekawe, czy jeszcze działa. Ty, powiem ci, żeby pasowało. No. Mniej więcej, no. Nie, Działa. 80, ile? 6, 7, 8, 2.